ynghylch y cyffyle. Dyn ni wedi cyrraedd dosbarth i'r ebolion blwydd yn adran y Cobiau Cymreig. A mae Gwyn Dobbs y beirniad wrth i'n brysur, a dyn ni, Iwan, wrth i y brysur yn trafod hefyd. 11 yn y dosbarth yma. A amrywiaeth, mae yna dipyn amrywiaeth yn does o ran beth sydd gennym ni yma'n hyn. Mae yna yn anodd i ddod o hyd i daip, sy'n ni feddwl. Yndi, mae o'n penbleth oedd yr gair, really. Lle fyddwch chi'n dechrau efo nhw? Mae yna clas go iawn o colt i'r blwydd, i fod yn onest. Wel, mae y beirniad Gwyn Dobbs wedi dechrau yn fan hyn. Dyma ni Gwen Reid. 1-1-4-dim. Dyfachnogaeth Mr Delwyn Jones, Llyn Helig, top man. Thymarch Calistolog Hercules ag allan o'r gaseg y criglwyd Black Beauty. Ne, sori. Llyn Helig, Prince Alice. So Gwyn Dobbs, Brydferth Llangattoc ger Crig Hywel. Mae'n golt yn cri. Glamp o golt, ydi? Glamp o golt, yndi. Dyma ni yr un sydd yn ail. Mr Gareth a Cheryl Andrew. Maes Brythdir DJ wedi dod o Beriw ger y Trallwng. Mae'n edrych yn dda gyda fo, chwarae teg. Mae o'n dipyn o gorff ar yr ebol yma yn does. Oes, mae o'n... Perthog game on ag allan o'r gaseg y Maes Brythdir y Welsh model. Wrth gwrs, perthog game on wedi ennill yn y sioe brenhinol iddo fo, fel ebol blwydd. Mae Gareth yn cymeriad, Iowan. Cymeriad a hanner, fyddwn ni'n gweud. Mae o'n... yndi. Mae wrth i fod yn y ring, chwarae teg. Mae'r coltyn yn mynd yn ddafyd. Wel, Gareth... Yn mynd yn gywir. Yn ail. A Gwyn Dobbs yma'n hyn. Yn cael cipolwg ar yr un nesaf. Ebol coch a Cwys y Gwynion, jyst yn cael un anodd i sefyll fyny. 1-1-3-7. Dan berchnogaeth Mr Brian George. Newydd Battalion. Dymarch Pemby Starlight Express ag allan o newydd Her Majesty. Hwnnw'n deud bach wahanol eto o ebol. Yndi. Hollol wahanol bron i'r ddau gyntaf. Mae o'n... Felly ddim cweit mor eiddfed? Ie. Dwi heb gwyd o mlaen cweit cystal ar ddau arall, ond... O, mae'n asgwrn glân a pen del iawn ar yr ebol yma. Ni weld sydd fyddai'n symud nawr i gymaru ar yr ddau sydd yn gyntaf. Yn camu allan. Newydd y Battalion. Wel, ydy o wedi gwneud ddigon i blesio'r beirniad. 1-1-4-2, Mr Christopher Joseph, Gwylan Imperial. Dymarch Treforys Mabon Mai, allan o Gwylan Alana. So, teipyn arall i gymaru, wel, 4 hollol wahanol bron o bod. A dyna ddetson ni'n gynharach, dyna ydy'r anhawster yn y dosbarth yma i dilyn patrwm. Yndi, yn enwedig os yna'n goltiau sydd wedi cael ei ddangos trwy'r blwyddyn. Mae'n job i cadw nhw tan yr amser yma, a hefyd coltiau sydd heb cael ei ddangos i gael nhw'n barod i'r amser yma o flwyddyn. Mae o'n dipyn o gamp. Wel, dyma'r dyn sydd yn penderfynu heddiw. Wel, mae yna golwg eitha serious ar Gwyneb Gwyn Dobbs. Mae o'n canolbwyntio. Mae o'n cymryd ei waith o ddifri. Ac dwi ddim yn beio fo chwaith. Braint ac yn hyder yw cael beirniadu fan hyn yn y ffair eiaf. A mae Gwyn Dobbs wrthi yn brysur. Gawn ni weld pwy fydd yn mynd ar rhibannau yn y dosbarth yma i ebolion blwydd yn adran y Cobiau Cymreig.
Wel, mae'r het wedi dios gan y beirniad fan hyn yn adran y Cobiau Cymreig ac yr ebolion blwydd sydd yn cael archibannau i'w gyflwyno ac yn ennill y dosbarth yma mae'r ebol blwydd Llyn Helig y top man a Gwyn Dobbs yn cyflwyno'r rhwsglymau. Yn yr ail safle, Gareth Andrew a maes brythdir DJ ac mae Simon Charlesworth wedi symud fyny'r safle oedd gyda Coros High Spirit. Oedd yn isel i lawr y llinell ond wedi dod fyny i'r trydydd safle. Llongyfarchiadau mawr. Mae llongyfarchiadau wir i'r enillydd. Llyn Helig, top man. Mr. Delwyn Jones from Holyhead, of course, on number 1140, taking the first place here at the Winter Fair in the yearling colt class. Llongyfarchiadau mawr i chi yn wir ar Robert Ynta. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth, well done. Well, quite a nice class to win. It is a nice class. Marvellous amount of colts. I'm so nervous. And this is one of the tides? One of the tides, yeah. My granddad bred it. I produced it, me and Thomas Florence and Glenn. Well, he's further down the line there. It's half further down there, yeah. So how do you decide who gets the best one? Well, it's a bit of a heads and tails, it is. I always get the best pick first and he's get left with whatever. Well, do you know what? That's one to keep, I think. Oh, I hope so, yeah. Llongyfarchiadau, well done. 1137. Going to the Cobiau area and Mr. Brian George. In fifth place we have Llongyfarchiadau mawr i Mr Delwyn Jones. Yn ennill y dosbarth i ebolion blwydd yn adran y Cobiau Cymreig. Dyma ni Llyn Helig top man. Wedi ennill dosbarth prif y ebolion blwydd yma yn y ffair eiaf. Llongyfarchiadau mawr. top man. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi.